Pamimikiran iyo man a giyangkoto a sakataw a mama ko miyangaona a masa sangkanan a ingd a manga Arab. Giyangkoto a mama na aya ngaran iyan na si Antara. Si aki ini a Antara na kiyadayoan so totolan on sii ko kabalaksan ko kapakipsgawa. Mapiya antaa i niyan i mimbatal on na di niyan kapagso. Adn a sakataw a miyakalala a mama na piloba iyan si Antara, inipangingiso iyan. Antaa riyan, kaya Antara a tanto a pman a mala a totolan on. Miyatoon iyan si Antara, a na pibostanan iyan na kna ba tanto a mala a mama ka mababa a mama a maito pn pagti. Tig iyan a ba skari i Antara, na tig iyan a oway. Na tig iyan a isa na riya mala a totolan rka ini a di ka kon kapagis. Na tig iyan a sadn sa kiyan'g angka on na ba nda giyoto dn. Na tig iyan a ino akn ska piloba ka batal on akn ska. Pngan akn ska. Na tig iyan a ska di pamimikiran. Tonaa i kabaya ka, kakowi sa koda, kabngkawa, kakipinga, kaplobd, piya antonaa on. Na kiyalapan iyan siyan. O. Giyangkoto a mala a mama a sii akn ska mbatalo ako lagid taw. Tig iyan a antonaa on, na tig iyan a kakekeba. Na tig iyan a tara a mapiya on anan. Na tig iyan a antonaa i toos a miyakateba na ta, na tig iyan a sadn sa maona makakoris ko na tiyaban. Na tig iyan a oway. Na tig iyan a anda ta kekeb. Tig iyan a tara a ska dn i pamimikiran. Tig iyan a mala a mama a sii aki sa ama a lima. Man isa na i songit iyan a ama a lima niyan, sadn sa maona makakoris sa tiyaban. Na, man isa i songit iyan a ama a lima niyan ko pd iyan. Binilangan. So kiyaomo, ikatlo na man isa na piporoan iyan a komakoba ama a lima ko pd iyan. Ha. Na marangan da kiyatasi ko rogo. Na miyakasgad si Antara, miyakasgad mambo ko a mala a mama. Na aya maana niyan na man isa na ngingran iyan so pd iyan taman sa miyalkatod so kano ko na man ko man karang-karang ini kasakit iyan. O. Na kagiya mati na, iyan a mala a mama na diningilan iyan si Antara na alga na kala, wi ita ppraya sa nalo. Giyangkaya mama na miyakakikibi iyan botal iyan. Da mati miyakakoris, o, Antara, bo ka inga kamata na tig iyan a di ka nggating. Giya bo ka ani Antara. Tig iyan ko a mala a mama, isa ngka dn a riya tig iyan a Antara a matgas a mama. Na ba ngka riya tig iyan di kagdam a kasakit iyan, tig iyan a sadn sa kiyagdam angka on na giyoto dn i kagdam ako. Miyakasgad ka tig iyan, miyakasgad ako mambo. Ogaid a giya tig iyan Antara na sii ta miyakateba na ako kasabar. Opama man na riya tig iyan mani ka da ka makakisek. Na di pn miyarot sa pirak a napas na pakakisek ako a tig iyan, laman a tig iyan na tsaro a rakn ka. Iti anak na. Kagiya tig iyan a da ka makapantang na tiyabang ka. Na giyanan. Aya maana ini na so aki so kapakapas na aya lalan on na kapakasabar. Sa aya kano dn paratiyaya. Sa mapiya giyangkaya di tano di kipsagawaan ko manga ridoay tano. Na aya piyakarayarayat o Allah ko Qur'an a lalan ko kapakataban na giyangkoto a kapantang. Sa kiyatharoa niyan on, "Ya ayyuhalladhina amanu isbiru wasabiru warabitu wattaqullaha la'allakum tuflihun." Hay miyamaratiyaya, a tig o Allah, na pantang kano. Isbiru ala amri dinikum. Sabar kano ko langowan a margn a sogoan o agama niyo. Giyoto i maana angkoto a ayat. A so mapapadalm a sogoan sa giyangkaya agama na sabar. So kapowasa a da a kapita kaoto na sabar. So ibarat na kandiyakat na kagiya kalbatan so tamok ka na sabar na kaoto. So kasidka a miyailay nga kalbatan so tamok ka na sabar oto, odi, ogaid na di ngka katawan na giyangkoto a kiyabgay ngka sa zakat ago so kiyasidka ngka na so dn so na imisiksi on sa kna ba oto miyalbat ko tamok ka, ka o adn a kakoman iron na ron kisabap. Ba adn a miyailay ngka a opama na makapd iyan. Mapasang i kapamamagay ba miyasiyasiya. Aya mataan na langon a di pagokitan a kodali sa ngirong iyan. Na palad ka makatokaw, na miyaaloy so tamok iyan, sa da niyan dn opama na mainangkaw antonaa i kiyapakaokit iyan. Isbiru ala amri dinikum. Sabar kano, tig iran iyo, so margn a mapapadalm sii ko sogoan o agama niyo. So kapangadi, so kasambayang, so kapagabdas. Oway. Madi di pn angkaya opama na darpa tano, ka magabdas ka na tanto margn a kisagadan ka, na giya pn angkaya manga pd a manga ingd a ptnaan siran a ais. Allahu Akbar. Ba siran pagabdas na tbkn siran a tlo sa ba siran bo di tayamum. Oway. Basta a sogoan o Kadnan ka na tig iran ka. Sa dn sa sogoan iyan na sabar angka. Wasabiru, na o pakitogayawa kano sa kasabar ko manga ridoay. Giyanan. Ilay niyo man, so manga ridoay na pipira ragon na di iran mipgnong so manga pamilya iran igira ma-assign siran ko manga pd a ingd. Ay gda ka sangkota sii mi-assign san ko kakalasan. Miyakapira ragon na sii pgiga sangkoto a talm. Na pkalpas siran ko man, ptnggaon siran, pkagdam siran sa mayaw. Wasabiru, na pakitogayawa kano kiran kinanglan, na o sarpa a kasabar iran na skano na dowa rpa a minos a kasabar iran. Warabitu, na kadng kano ko manga lalan a pphamagaan kiran a bitowan sa ardun ribat. Pamagayani niyo siran, sintrii niyo siran, dirai niyo so manga darpa iyo, ka oba kano iran kasoldi. Wattaqullah, na kalk niyo so Allah, la'allakum tuflihun, ka giyanan i kapakalibirit iyo, giyanan i kapakaapas iyo, giyanan i kapakaslang iyo sa maliwanag. Pangnin ta adn a pphakanood sii ko manga pagari akn a tomatampar sangkaya kapanalan sa balabag sa gobatan. Ko makadn sangkaya da kapatay sa kayo. Na giyanan i miyakalala a sarat a kapakatabanang ka na gona o Allah a kapantang sii ko sogoan o Allah. Kapakitogayawa sa kasabar sii ko marangkam a di pd sii ko manga ridoay. Na go kadnan so manga darpa a lalan a ipagokit o manga ridoay. Na ikalk so Allah. Giyanan i lalan ko kapakataban, la'allakum tuflihun, ka an kano, a tig o Allah, makaslang sa maliwanag na go an kano makada. Giyanan.